Yehowa Karai Kasang a chyeju gaw Madu Yesu Hkristu a marang e ngwipyaw kabu gara lam anhte yawng a ntsa anga nga u ga law. Lata kashai shaman chyeju lam hpe aten 14 ngu na hta gaw, hkum shalai kau ngu ai lam hte wenyi nhtoi jawm hkam la ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Ndai lata kashai shaman chyeju ngu ai gaw Yesu Hkristu a magam amu hpe shaleng nga ai rai nna, dai chyeju lam hpe hkap la kamsham ai ni kadai mung, grau ai ahkaw ahkang hkam la lu ai rai nna, n gawn n sawn re ai ni gaw, ahkaw ahkang kaba shawng lu ai rai tim, tat sum kau chye nga ai. Dai majaw, lu sai ahkaw ahkang hpe n shalai kau u ga. Hebre hpung masha ni kaw shagun dat laika daw kaba 2, kaji 3, 4 hta, ndai hte wa galu kaba ai hkye hkrang la ai chyeju hpe n gawn n sawn di ga yang, anhte kaning rai lawt lu na ga ta? Dai chyeju gaw shawng npawt de Madu a n-gup hte nan tsun dan nna, na la ai ni gaw anhte hpe bai htawn tsun shangang da ai hte, Karai Kasang mung shi myit ra ai hte maren, lamik kumla, mauhpa amu, atsam rawng ai amu amyu myu hte mung, chyoi pra ai Wenyi a garan jaw ai chyeju kumhpa hte mung, shanhte hte rau sakse dan ya ai. Karai Kasang a mungga gaw anau ni hpe galoi mung ga shaga nga ai hte maren, ya mung anhte yawng hpe lama ma gaw jahtoi ya nga na sai. Karai Kasang a mungga hpe madat na la lu ai lam gaw, Karai Kasang anhte hpe hpaw ya ai ahkaw ahkang re. Karai mungga kaw tsun ai, Yawhan daw kaba 5 kaji 24 hta, nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ga, nye a ga madat nna, ngai ye shangun dat ai wa hpe kamsham ai wa gaw, htani htana asak lu la wu ai rai nna, tara dawdan ai kaw n du ai sha, si nga ai kaw na hkrung nga ai hte kawt lai wa sai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai wa gaw, htani htana asak lu la ai. Tara dawdan ai kaw n du ra sai, si nga ai kaw nna hkrung nga ai hte kawt lai wa ai chyeju hkam la lu sai. Ndai chyeju lam hpe anhte gara hku na hkam la ai baw rai ta? Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang e lu la ai baw re. Ehpesu daw kaba 2 kaji 8, 9 hta tsun ai hte maren, dai chyeju hpe gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai makam masham a marang e chyeju hte lu la ai baw re. Nambat lahkawng, tinang a magam bungli kaw na n re, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa she re, ngu nna tsun ai. Dai kabu hpa chyeju hpe Noa a kasha Ham zawn n gawn n sawn di nna hkum shalai kau. Kawa tsabyi lu nang nna singku grin kaleng taw ai hpe kaya magap ya nna chyeju la na ahkaw ahkang shawng lu ai gaw Ham rai nga ai. Rai tim, dai hpe n gawn n sawn di nna ahkaw ahkang shalai kau ai hte dagam dala hkrum ra mat nga ai. Shem hte Yahpet gaw mabyin lam na ai hte kawa a kaya palawng galu hte wa magap ya nna, lu ai ahkaw ahkang hpe lu hkra la nna, grau ai shaman chyeju hpe hkam la lu manu ai. Dai hte maren, anhte shinggyim masha ni a matu, kaya n su rai wudang ntsa hta si hkam ai hte, hkye hkrang la ai amu galaw ai hpe n gawn n sawn n galaw ai sha, mungkan masha yawng hpe yubak ari kaw na lawt lam jaw ai, nye a matu nan wudang ntsa kaw na lawt lam hpaw ya sai, ngu ai hpe myit mu myit hkut hkap la kamsham ai hte, Madu Yesu Hkristu hku nna anhte hpe jaw ai hkum tsup chyeju hpe hkum shalai kau. Shem hte Yahpet zawn lu hkra ahkaw ahkang la, hkap la kamsham nna chyeju hpe la ga, htani htana asak a shaman ai chyeju hpe hkam la ga. Yubak a ari kaw na lawt ai chyeju, asak hkrung ai hte seng ai chyeju hpe hkam la nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung sa wa ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga. Ngai zawn re ai wa, yu yubak mara hkrai, myit mada lam hpa n nga, Madu e na man hta, rai ting na a saw myit, nye a ntsa hta, kade kaba n chye tsun hkra. Na lagaw nhpan, ya ngai bai wa ten, gindang ai lam hpa n nga, Madu e na man hta, ngai zawn re ai wa hpe, tsawra dik ai nga, n chye tsun hkra ngai myit kabu. Madu Yesu, nang le hpa majaw ngai hpe tsawra ai, ngai zawn re ai wa hpe, wudang ntsa hta si hkam hkra, Madu Yesu, nang le na a tsawra myit ni grai kaba, na lagaw nhpan, ya ngai bai wa ten, Madu Yesu nang hpe nawku. Lamu gang kau ni ka-up nga ai zawn, na a tsawra myit ni nye a ntsa hta, ngai zawn re ai wa hpe tsawra dik ai nga, n chye tsun hkra ngai myit kabu. Madu Yesu, nang le hpa majaw ngai hpe tsawra ai, ngai zawn re ai wa hpe, wudang ntsa hta si hkam hkra, Madu Yesu, nang le na a tsawra myit ni grai kaba, na lagaw nhpan, ya ngai bai wa ten, Madu Yesu nang hpe nawku. Na lagaw nhpan, ya ngai bai wa ten, Madu Yesu nang hpe nawku.